I le nei tau ni ngalua Samoa le atunu ue pele i apapali i tampo ua ai le polango. O te toi o whalofa ma u whātalo whātu. Ia ua lava. Lau tāpua inga Samoa le atunu ue. Ai mai se fōi. O lau sila mai moa i tāpua kalame whai pēa a. O le nei ua tātua e whiwha ai ai. Whiutangai. I pua o manu Samoa ai le o malaha. O tā whiloa i lumo nu. Eoi. Tūlanga i pe ona iai. Ia le tā mawhitanga le nei tāu ni ngalua Samoa. O le vi inga i fo i rea tua o sa pota. Ua. Toe o mai pari i le ainga. Ona o lau tāpua inga Samoa e malau tataro. Pe lava Samoa na tā whiloa i le asuluan se i mwai atu nei. I le nei foi vāsu sa i tā wholanga. Ea. Na o ta pisa mai ai ma o tu whono i tonu o le maota ngasi ngasi. Ma tau tino ai le solo ala te maloa. I le tali a le atua. Ona o au talo. Ma o tuli vai. Le tāpua i ngā ploto. Tūlanga i pe ona iai. Le sa ili ngā manu ma le sa ili ngā malosi le tino. Ai wahal tae o ni ngolua le nei sa. Leo e toe sila mai e mai mo mai. Tala no atu pari i tampo ua ai le pola. Se i morita i atu. Le aunga o aute ma se autu o le launga. Ia ua lava. E tā pua i whafonga o e le atu. Ioi. Samoa se u wha malo le pale malo le whalau. Ioi. Malo le malanga manuia. Whaafitai i tāpua inga. Awhio maia. Oi. Awhio maia oe Samoa i le mota nei. Le alu wha ua mai a tā pena ua lava. Le tāwhilo inga whai pia i le aso ma le aso o lewa yasa ma lewa yasa. I le awa tū ma le au mai. Koso ka wha. Oi. Tosolo tā whala Samoa ia inisi foi. O la ngona matu musu, o le maitau ma le tau mulimuri. Ia ua lava. Le longa pui ali ina. O lau tā pua i whawhongwhonga. Ia i tūlanga i pe ona iai. Le tū whono ma le tū alanga. Ai whamai lau ngā au te ma le au tū o le launga papari i tai au le nei Samoa le atunu pele ua e sila nei tūlanga i pe ona iai. Kako se fulu pasene le nei ua tapisa i tā palemene. Ola al mele ukupu. Samoa le uputau tino ua tali e le tāpua i ngā polotu. Uputau tino le. Ua whengeno a i tō i ina malo mātutua. Le tāpua i ngā polotu. Mafua isia. Ua vele se fulu pasene ma awala e tangi vale ai. Le whaipule. Tamai tai Samoa. Na maualon no fōa i tutonu o le parimene. Ona o le se fulu pasene. Olonga wingala. O le se fulu pasene kangi vale. Ioi. Ai whamai ua fisini ni a fōa i le tāpua i ngā polotu. I le tāu li ngarua le nei Samoa. Ai se ua mwhai ai o na whaatanga matalia. Pāngo tā. Ua whamau nia le solinga o le tūlafono. I tutonu al maota fono o Samoa. Le whengeno a i lea le tāpua ina Samoa. Ua le manofo ai. Le tōwha le moe ma le whautotanga. Ua whesiringi ai. Ile tai au liunga lua le nei Samoa le afionga ile fofonga whetalai. O wheari o iaida mi o tonu, wheare sao. Ma hua sia Samoa. Le anga o le ete mai taunu nofo. Lau tāpua inga lea Samoa i mota malawa. Lele o lo e po ai fala e ula li ula.
Wa e tāpua ia. Le alo whaivo i rātou o tātou tofi ma vea. Ma tai o le tātou u Samoa. E rātou te wholau i le amia tonu. Wholau i tū la whono. Ai wal tai uri ngalua nei. Wale o lea le wha moe moe ngā. O iu mafua i le fisilingia. Feo i eili sao. Feo i eili amia tonu. Ai ole atoanga le nā. Ole aunga au te ma le launga whaatampo ua ai le polango sa moai i lau tāpua i whaafonfonga ma lau sila mai moa i le te ahui ngolua le me. Ole kako e 10% ua tā ua ole se 10% tangi vale. Ia, se 10% tangi vale. Ia, ma pāno tā soli tū la whono. I le mao ta whono o Samoa. Fea o iai sao. E re sora muri li tu alanga ma li tu whono. Ai ole ao o lava iai. I le ao te lenga Samoa. Ia o tūlanga i pe ona iai. Le aunga o auti. Le tata longo. Ma le tu wala au e mo mori li tata o mau. Ia. Pea aunga o ka ua Sam. Mele ngā linga koe velo mai a ue whafo le tāpua i ngā pulu. Sau ngā. Oi ala ka kari aku te au e te anu e. Mo mori le ave ai. Ala o mai ka waku e au sera sera mai o mako. Le vi inga le nao le tua o sa pota. Ile, tai o liunga lua le nei Samoa. Ina ua talia el ta ma o langi au tu tau saka. Le tapua inga tu mumusu a pulotu Samoa. Ai o tuli vai o papali. Le tampo ua ai le polako. Tulanga i pei ona iai. E whontanga ma le whona usu al tātunu uni neva e sa Samoa. E leo toi pō ma le i tulanga i pei ona iai. Le aso na nafi ma le aso le nei. Le anga o lele o lo lātou talanoa ina tulanga i pei ona iai le komisi na tofia. E lātou te toe sa i lia sua ina. Ia tūlanga lava e pei ona iai. Whainga whiwhilinga ma whainga palota al kātunu u Samoa. Nau mai ai le mau, le tō whama mau le moe le uta. Le ata mai o le poto. O tupu matamali ina tōwhia. I le komisi le nei ua le ngata o le tu vai o tamaa. Ai o whaletua fo i matausi. No lātou mati ina matu whāta sia. Le tā ua o le sa iliringa ma le susuenga. Ua mai ai loiloina. E le komiti whapāle mene o le kātunu. Le sa iliringa ma le susuenga ma le lipoti. Ua manino fo i lau tāpua i whakongfonga ma le whakalongolongo o papari i le tampo ua ai le polang ai al tāpua i ngā pulotu Samoa. I le wholasanga. A le taitai whono o le komiti whapāle mene na tōwhia ma whitwhilia e lātou te toe lauri liwinga. Ia tūlanga i pei ona iene ma tā upule me. Se wholulua vaenga Samoa o lea ua whaatala noina. I le awatu ma le au mai o le whalatoso o le tāpāle mene le tō whale moe ma le whaatutanga a sui tai tō tasi. E momori ai le ioenga o le te enga. Iaoi. Yes or no. I tūlanga i pei ona whaatati ai. Ia le lipoti. Lana fionga i le teitai komiti, malana komiti. Na whirwhilia el tāpal mene Samoa i le tāu ni marua le nei. I le mafuai le amatanga o le tālaunga. Le se fulu pasene tangi vale. Samoa le uputau tino o manino le tala ia. I le tamaita ia moa. Whamai na tani le teine o
o meko, ua fia fau sona fale. Taunu, nanga ka ua kan vale kenge amoa sa amoa. Ares kenge kiki amoa ren kangi kongo le mok fongo sa. E se fulu pasene nea. Ua talanoa iai, ali mane manu, alofa ili tūlanga e pei on tūla i maima, filfili ai oi, ile se fulu pasene, na mafu ai sa moai. Ona le maua le sa o le tonu mata pisa o le tātunu, ina ua mai al whainga filfili. Ea, le mai leilea, upu tau tino. Le mai leilea atuila epa ma le vaenga sa whaapuna whanau. Lea na mafu ai sa moai, ona te toso ina. Le ami o tonu i lau filfilinga sao. Le musumusunga le anganga o le atua. Ia te oe ma pari i le tampo ua ai le polango musamo pot potu. No tatu fatula i nai. Le fatu tua i le atua sa mo utas. Wale fono usulu i le neiva samono namatai. Wale o le tangi a meto. Upu tau kino. I le tua mumusu nā lai ona pei ene to ina malo o mātua. Ina ua tangi. Le isi teine a moa i tutonu le mota fono o samo. O le mea sininga le anga. I le 10% tani vale le nei sa moa. E ati ngu foringa. E li nifo. E solo foringa mapunou ila. Ai rei giloi maka. Ai rei giloi maka. O foringa ia o le te volo. O foringa ia o le te apolo. Nanga e au na tātou toi a ngā i sa moai i mea na ta pisa ai le tapua inga a sa moa. Lea la o taulu tūlanga na whaana nau i ai fuafuanga ai li lilo. Mea sa whaala lafi. A tuila epa ma le bae. Nō le maka ngai o ngi mea sa moai. Ioi. Ai sa awhiwa, anga iai, i la tau nei tutono le maota pono, pe a whai, e vai o la tuloto. E mātangitangi i la tau. Esia. Wa e masani sa moai, i le tutulu ma le tangi. Eo. E iai le tangi whata wanau. E ai le tangi o le alofa, o le so tanga o le alofa. E ai le tangi o le tangata ai u. Eo e. E ai fo le tangi. Ai tangata. E te fiu e tau mate pe ita, pe ata. Eo e. O longa ui. E sao i pekele. Se ora kele i o maukangi. O le tangi le pofi. Ea. O le tangi le taifau. Tula ulu whaafonga sa moe o lava le tangi le. Ale moa. Ea. Le mosa veo. Ea. Le matua moa. Le ese senga ia sa moe o tangi o lo whapena. O na wha leo e tū pulanga. I le tai au ni malua le. Ai ole. O le kangi leang kangi elis fupusengi kongo le makufonga o sa. Wala mo kwa pepero. Ta ilo i sau mai tau, mo sau mai moa sa moai, ai ole mata papari i tampo ua ai le pola. E ui na tali ere ta po ai ngā pulotu, whengengo ai o lato fonga mo lato mata. Ai na ata nea, le tamo po ua ai le polango, i lana mai tau. Hoi ka fefe, le ati nu o le fafine, na whaana nau i le 10%.
e li ona tainifo. Ai le ni loi maka. Lo puto tino. I la ulea. Mai tau tūranga e pe ona yelis 4%. Ua fe toso ina ai le fala toso. O le tō whale moe ma le whaatutanga le whawharinga ina. O la ngona. O sui a whai pule i le aso na nafi ma le te ao ni ungarua le rei sa moe monta latu. I le mata upule ne. Ina ua wholosia. Tūlanga o le ao i ailis 4%. Ai whamari tu nguso pulotu i a pai. He le lave ale o le tātou watu. Ioi. O le alakua o le pālangi isanga pipisi tonu le tātou watu. Ma tū maanga mai whafo. O na apo lea. Mo lātou tari sapaia. Ai le o lea le tūlanga. Na iai le tū mumusu ma le whaafo launga. O le sāko lau o Samoa. Na le mo moe ai tō ina malo mātutua i le amatanga Samoa e sa ili. Lo tā mālotu no tasi. Leanga o Samoa malantapua inga. E mamana tō no mala. Le me maria le. Ua manino fōi. Le vātapuia ma le vāna nofo. E se le tau. Ai le se fulu pasene sa moa e pi ona yeli te au lingo lua le nei. E lau tai pō mala e sa moa e lau tā pai whafonfonga. Ua whapale ina. Lei tu vai na uoli ina i lau. I no u mafio anga ai mai se o aina. Ina ua whapena ona tō. Le pale e whaapale na ai tau sala o tāt nuu sa moai i suli mawheoi o sose ai. I suafa mawalulunga suafa matai o tāt. A lea o sauwhanga. I le whainga whilwhilinga a Samoa. Ua le ngata le mauta whono o Samoa. Ai ua tū mati e lava Samoa. Tau sala o tāt nuu. I lea matanga luenga, ma lea matanga luenga le malo, e o lava i company, ma pisi nisi tuma oti. Ma so se mea. Ua le ngata i whanua, ai a whafo mai o Samoa. Te tuma ti ele nā o le whaai ai a. I le tu vai wau le ina i lau. Tau sala o Samoa. Ai se alpan mene o Samoa. Ai siale se fulu pasene atu ila e pana whai nei. E wha mingoi ai tūlanga o le toi lalo popo ma le whaia ina toi lalo ma le ka ehi o maka. Ia. O lape ia sa turi matanga wina le tā polkalame. Lea wail kai lungo nuange. Ua le whaatasi o na tangi vale le sui le tutonu le maota whonga o Samoa. Le whakasi. Loi mata pepelo. Loi mata tau wha ole ole. Le leo wha tete. Na tangi vale ai, ali male manu, alofa Samoa. Na ene ai li tāpua i ngā pulotu. Matari e tō ina. Ma ua mau ai wha asiri ngā malos. O papari i le kampo ua ai le polango. Le awa tū le mane au mai. E le ai se sui e le i tūlai. Whaari o la tūlangona i le pale mene o Samoa. O loo wha au au pea o mai lava i le tai au ni waluane nei o le tāpor kalame. O i lātou te ena. Ona ua wha pea mai le ripoti ale komiti no lātou toe lau liwina Samoa e tūlanga i pe ona mai ai e sa ili linga mal suenga ale komisi na tofia
ono se fulu mon tupu pasene. O i la tu na fisilingia. Tena. Tena. Tulanga i pe ona iai. E kako sfulu pasene. Sei 5% fo. Ai toi titi lava fitu se fulu pasene. O i la tu na fisilingia sa moai. El komisi e pe ona tofia. Kasi arkat. Ako le mahanga. Yoi. Tanu ma. Ave ese. Al fai ngofi. Lea ua wha leo ina el komiti wha pāle mene. Tūlanga nā. E pei ona iai. Le se 10% tangi vale i tutonu al mōta whona o sama. Ai le la unga. Ale whetalaina i le ingoa matua ia ale vena ale. I le whalongolongo ma le tau muli muli ma le tāpua i ngā pulotu sama. E se le tā uole. O le tu alanga. Ale whetalaina i le ingoa matua. Le sui o whaleata le wha. Mo fie ia. E te ena e lo sui. Le se folo pasane. Amal fai ngofi. Ma fua i sia Samoa. Le whaea le alean tala atu e papari i tampo ua ai e pola. O le asa mai tau le maota le nei. O e le sui na filifilia ma tō fia. A vea oi ma fai pule o lo i tu malo. Tau no mai tono le maota le nei. Ai, au mai le kako sifuru paseni i tana whaia ina. O le asa mai tau o Samoa. E se le tāua. Ma fuisa, moni lei ma whamao. A fua i tūlanga i pe ona iai. Le afionga iari mane manu alofa Samoa e le tausala tani vale i le te auli ungalua le nei ma le 10%. O le afionga, ia se ula olo a vea nei. Ia ma minista o a onga le tātunu u Samoa. Na tū malo, manu malo i le filfilinga. Alo lai tū malo le alatawa. Eo. Anganaki mai le lom tua le Samoa. Ono le 10%. A whaifai e toi whatepa i papari i lau tāpua inga. I tūlanga lava nei e pei ona whaatino ai e hero pipi mtu i la epa. Le se 10% Samoa i le angan tupu. I le pai inga sfumba le ono se mai atu. O le arme an kupu i le vao le lauli e le mali e toa. Le sui na filfilia. Ngā ngai fo maunga numele tonu. Ma le sui tau sala. Na mai e tui la epa. E tau wha manongi ai. I e tūlanga le se 10%. I to tonu le mo te whona o Samoa. Koe pō male. Eo e. I le nā fo i pai inga sfumba le ono ina tu mai ingi. Le nā fo i tina Samoa i le tau muri a papari i le tampa ua ai le pola. Ala unga mai, ua pei o ia o le sui na filfilia. E le lai tu malo. E sau e fai ma a veai. Ma au auna. Ma fofonga o le tu malo. I tutono le pāni mene o Samoa. Pela maling ku musa mai ko inga ngi malo makua. Pari. Aver kako mau. O fakolar kako mau. Pa e velo le moanga le 10% il tau ni mo. E le ai se tau mo Samoa. Eo. Le ango i o le a vai fongatia. I tūlanga i pei ona iai. Le vano no whai o le tama ma le teini. Tūlau le whaafonga Samoa. Ae ua manino le whaea. A suli ma whioi o ai. A le ua whaparina. I suafa mawalurunga. Le ano noa i Samoa o tau sala o tātu. Tina matamaita. Ua, maua fo i le awa noa,
e tau whituria i lātou, i whainga whiwhilinga Samoa. Ala fionga le sawhapito. Ai isi tau sala i e tutonu, o le maota whono o Samoa. O le ukau kingo Samoa. Lua afe lua sumaleo le ko muso pulo. Masalo e la kalsulu 5 tau sala o le ao mai, e whiwhilia. E o lato i tūmalo, e vema tofi o i tūmalo ne. Le valo anga le nā i tāwhina. E laka le sulu 5. Ile whai ngā whiwhilinga ma whai ngā pālota. O le lua suma le ono sātua. Tu muso na. O whea lai a lai mai ei nei 10%. Ua, te tosoa i nai wha tololoi. Le tō wha le moe e wha utautanga ai o le tāpua inga o e Samoa. Whea sa wengi ka malo ngi mea palea. Te refita noa i tūlanga o le wha matematika. Leanga ua manino o e Samoa pot. Pei lavon tu alanga pari i tampa ua ai le pola o Samoa. O tō tangata ta mai mapoto. Nea. Ka kou sa whapena na la lau e tuila e po i tātou tangata bārea. Wal tai au i ngolua le. O whea o lafia. So mai luma. So mai luma, so mai tutonu. E lea koe sol muri papari i tampa ua ai le polango i mo mori atu le mau. Mo mori le mau. Sei tau nuu mai a tau lau o whamu e moena. Ai le whetalenga i le ngomtua ia ale i tūlanga i pei ona iai. E whātua whala inga i le raunga. Ai sui o whaleata le whāsāmua. Se tele meo ke aka iai. Ea. Ta talo le a whionga i le ngomtua ia ale i lana whionga le tamaitai pārimia. Tau tuana le whaavai. Le whaavai le sa tapisa ai Samoa. Le whaavai le sa tapisa ai. Le whaipule le nei tonu le mauta whono o Samoa. Ua male pe lepe ma masof i whainga kui la epa. Kako whaavai Samoa. Tau tuana. Toe whaafo i le mamalu i le ao mamalu o le tamaro. Ma fuesa. Langa o le uwha. Talonga i vai o na whai. A uma 5 kausanga. Se fulu kausanga ia saulo e alo e whaiso umanga. Le wha ea māua lunga. I tama ainga. Ai ua tai au ni ua filifilia. E le vaenga whau whai. E tūlai mai. Ala wha whea o Samoa malau tāpua i whafu. Malau tāpua i. O se hao e o le malo, e pule ai ua na o se vaenga whau. Ia? Ia ua nei ngalo. O le ao mamalu o le malo tuto o tasi o Samoa. Lea na tu alanga i ai ale vena ali. Ile tai au liunga lua nei, toe whaafoi. Le mamalu lea. O leo puto tino Samoa i lau tāpua i whawhawhanga. O le whawai o le tātunga. O ai eloi. E le fautu alanga pari upuia. Na mafua mai, ona, o mea ai li lilo, ale tangata e fia papai. Fia pale, fia pelaue. I mea e patino i ate oe Samoa ma lau tāpua i whawhawhanga. Kau tia ngā mea kupu i whaingasu. Kui la epa manavāna. Ioi. Ia no noa. Tūlanga i pei o nā. E whaafafonga o maitawina. Ua le maua i eisi toa. Ono o tūlanga. E le asa le whaiwa. E le asa fo i whainga whiwhilinga. Ma whainga palo to tele al tāku i lea pae inga, ma lea pae inga Samoa. O le umai wha, ia, ko fia lea komisi.
Si o la ko sai lia po lan me wala yo ngale o mai si kama ia sai ko ngor ka ko bai. E vai nga whapati le. Aua ne ngalo le whatu tua i le tua sa mo o tasi le tāu o le tu alanga. Ale whetalainga i le ngoma tua le tai au ne. O isi ia vaenga na lai ona li liu sa mo potpoto. E lango ina le malo le aso le nei. Le whatu tua i le tua sa mo utasi. Lea o teita ia. E le tau sala o le tātou, una fionga le sawhapito. O ala le tūla whono. O le toe whafoi, o le vai le mea na tawhe mai ai. Au ma manu o le tā malo. Le se 10% o tapisai, e velo le moana. Lo tātou tālia lupe o maunu i tūlanga i pei ona. Whai winai tūlanga o talano i nai. Ia le tūla whono le nei le tāulinga lua nei mo te whono sa. I lona pāsi eina po o lona te e nei. Se 10% tangi vale. E lini fo. E ati ngu fo linga sa moai. Ai le aini loi mata. Ai whamaina tangi le teine a moa na taunu. Ina ua tangi vale meto. Ai talo whae. I le tangi tala ali mani manu. Alofa i tutono le moa ta whono sa moa. I leo toi vālea tau sala o sa moa. Upu tau kino le na. I leo toi eitu i valea. I tau sala i tina matamai tai o le atu. Leanga sa wha valea ina e tui la epa, male hero pipi, e la vea ai, male se 4% tani vale nene. Nai kuk sirfia. Nau tā pua i sa moai. No o lava i tango atu tui la epa, tango au i le tu vai o tina matamai tai o mai, wha solo kike e luka o. Ia. Ona umane lea ua mai nai tina matamai tai, na whaala lai whainga tula e pa male hero pipi, ua na oni teu fungala au. E kuku mai lungo o se laura, ia, opu tatino. Ia, ai whai lava tula e pa lato. Male ku vai malos. Ai ole aso no lato fufuaina mo tina o sa. E koe whakanisi aku la lau ka me kai era kai uli ngurua ngei ngkula i marisfut senge sāua. Te ai. Ua malama tau sala o le atu. E oi. O le mea lea, suia kokangi ma le pelo. O le, se o le luma le mea. E oi. Ai whamara unga au te male au tua le launga pari i tai au nei Samoa. Ua le ngata i se 10% tangi vale. Ai o pāngo tā soli tūla whono. Ile maota whono le tātu. O wheo i eira miako. Ai o ai fo i pāngo tā soli tūla. Leo toi pō male sa moai. Ua manino le soli ngā tūla whono. I le wha le mi ngau i le wha masinonga. Ua wha maonia. A tui la epa sa i le malia le ngoi malila le pule rimoni a yafi. Wha maonia. Le wha maoninga lea o le wha le mi ngau i le wha masinonga Samoa. Na mafu ai foi o na tasi le parimene le gātu. Ia wha maonia le wha le mi ngau. I le parimene manu o Samoa. Kuri lo le fa fo lu ka usanga. Wa ka ya lu ngua nei sa. Nana mele o kupu ka ko mau. Ai sha o to ta lai fai to o le mau ta fono matalia. Ma to e fa u farina pa ngo ta nei to lua. I to tonu o le fono malu o sa.
O si kele ngā kapo i ngā ko inga malo māku. Aisia. Aisia ala o fia wale fong feta la ima le moto fono sa moa sui malu uma. Ole pale mene ole atu. Wau tōtu e whau whale matali ai pāngo tā soli tula fono. I to tono le moto fono sa moa. Ai whamea au lape. O tula fono o le maokana ngai sa moa. Ia se lau pasenge rau mama. Se lau pasenge. Ele iwa su iwa, ia se lau pasenge. Lau talaanga, lau tamalianga. Ia awana iai se pōnā. I lau suafa ma lau tamalianga. E whaulinga mai. Le tapua i ngā polotu ma le tau muni a papari i le kampa ua ai le polango sa moai. Ina mata upu i pāngo tā nei e tō. Le vā fatufata. Le vā tapu ia. So le sungai. Upu tau tino papari i le kampa ua ai le polango o se mea valea. Leanga o le te tapua i sa moai. Nau tāpua inga na mala to e mamana. Tātou te pisiringi ai. O whea ea le sao ma le saonga. O whea ea le ami o tonu ma le pi onga o mea whapene. Nau koki. O ai ea e a fis. A o ai e toso whatata. Ka lo whala. Ka lo whai ea samu. O solo le falute. Ele mai tau le tau muli. Ele awa tu ma le aumai. Na lu ngala lol ma tau. I le to alua le nei sa mai. Ai pela wan tau tino le tāpol kalami. O pāngo tā i la ua. Le anga ua wha maunia. Le wha le mi ngau le wha masinonga. Nala ne tofu i la ua i le whale pui pui, ono o tūlanga. Ua whapea mai, le whamasinonga le tātunu Samoa, se ka alofa se ia kui laipa. Kele kausanga nā veai oe mapāri mi o sa. O le umi o lau tautua i le atu. O le ale a veai oe i tawhangata. Dale ave ai o lua man fai lau tusi o le tau vaenga whau fai, ma nisi. I tan malala tō ke nofu samai. Ala whawhela oe mapari i kampo ua ai le pora. O le a whawhela lau tele o sa mō potpoto. A whai te whamaoni i tutonu o nuu mafio anga le tausinga. O ainga le ngangu pa ia le atua. Kala ba. Mai lo pepe malo tamai titi malo tene titi se ia e tupu ai. Ma vea oe matangata matua e le fai tau lia le fia o tau sanga. O le soifua folau o Samoa ma le olo papari i tampa ua ai le pola. Lau au nanga le nā ma lau tau tuanga. Ai sa wale e whaata wainai e le wha masinonga a Samoa. Pei ona whata ua le umi. O le tautua atu i la epa. Ngā ringa le kokofu komu. O le to e se o valua su komu milionga le anga whai. Aina whausia i tā malingi mafuafua. Ngā la whaingo whianga sosora e se panka. Pauki. Le whawhata lea. Ai sia le tau li ngurua le nei sa moa i lau tāpua inga wa e tanga i tuai o tātou mata mata. Ua toi te tala whai tutoa o le maukufo. Whea o iei le maugolunga o le whono whai tūla whono o sa moa. Nga la koe whai al kūla whono. Ai sia ua kolosi ai le whamasinonga malea i tū vai. O le tāwha tolu o tāwhainga malo sa moai. Kia i kumua i o lana fionga le whongwhetelai.
ma le palemene asa. E uina tātou tālia le apili. Pei ona amataria ai le fontanga ma le fona usu o le tātou i le aso lua o le vai asale nei sa moai. Ina ua tautino le fon fetalai o le mauta fono o sa moa o lo apili ina le matau. Aso lua suma lua o nove maluafe lua suma le tolu tausanga le nei o le a vala a wai le apili. Ka koki le oiloa le mea nei. Ai o le fesili tele le nā. Al tampo ua ai le polang ona o le tu mumusu o tō ina maloma. Fesili ai. Ioi. Feo iei le mamalu. O tu la fono le mauta fono o sama. Feo iei au lape. Wala yung koe whakanga pangkang ei, on ko kofu i kong. Il fono usu ale atu. Sila sa moe le mataukia. O tu la fono. Na whai ai tu la epa man hero pipi mo lato pasi ai na. Ai ole mea maali e ia tu la fono le ano noa i sa moe wale ngata. Le pai inga suma le lima matu atu se i o mai le pai inga suma le ono se i mawai atu. E se lava mea sa pasi ai tu tomo le mauta fono le. Ese mea na tusi tusia ma wha mawinga. Le ala ka kou ke kami se se ai li tae uli monua le. E ngoli mea maria ngā ole kupa. E oi. Le ese o mea na fetongia i ai le tō whale moe ma le wha utautanga. E tu tono le mauta fono o Samoa. I fina ngalo tai tai o Samoa. Ai ese mea na wha tusi tusia. Ma wha mawina i le tau ni mulua nei. O tula fono nei. Le alai hoki esia kakuami. Le alai mafuai o no atu i le wha masinonga. Ia ai ke lea mai i le wha masinonga le tele. O mta upu o ngaonga i le tai au ni mulua le nei. Samoa malau tau pua i whafunfonga. I mana vai liu lea. Le ka aloi pangkani. O puna le nā, ma le tau tinonga le nā, i le tu mumusu o polotu. I le tu o la ngai, le whetalai ngai le ingoa mtua ia ale ben ale, i lana fionga le tamaitai pārimia, ma le whainga malo le aso le nei, ua i o tātou lima, le lua vai tonu. E ao o nam wha sao, ma wha tino, i le vave tala whianga. Le ano noa i o tū la fono. Dala whale kongunga sia kaku wami o mani fō launga Samoa, mani sao Samoa, i le tau li monua. Ia. E vai liu le nā Samoa. Le toa le nā. Le alo tā alo ai, tangata nei o toa. Ua whai masasa il tapua inga Samoa. Ta whainga malo le aso le ne. Ese le tā ua le tu whanoma le tu alanga. Al whetalainga ia ale menale. A whai ma ai leo tele toa le leo. O le anganga atoa i whetalainga i ngoma tua. Ia tuma ma wha Ia. Le whainga malo le aso le nei la ufionga le tamai te pālimia le ainga kāpeneta. Malou au ba. Le lua vai tolu. O ia tātou lima. Le anga e fōringa mai o lo ua taita. Wha matau o i o le alo alo. Samoa poto poto. I le kele o kula fongo. Na fausia ina ele hero pipi ma tuila epa. Kasi ala uma. Tasi le wha moe moe. O le pui pui nga lava o tuila epa ma le vaenga. Mo lato ainga mo lato whana. Ai vari ango ai. Samoa poto poto. Ele ipo pole i ei tuila epa. Tau aina o wha manatu i lau tāpua i whafonfonga le tai au nei. Upo tuila epa.
ina ua manino le mana onga o le heropipi e fausia le wafu i vaiusu. O a upu atu i laipa. O ai lava le tangata e whaala lave. O le tu malo lea ma le nuu lea. Ua fuafua i ai ngā luenga le malo. Ngā koso maa velo i whalpuipui. Upuna. Le malo si anga le nā. O le swinga o tū la fono ai meisi. Tū la fono mawalunga le wha vai o Samoa. Nenga makwai ka lepe kui lai. Ina ia tū mātila. Lana taita inga wha komenisi. Ia te oe Samoa mō tātakata. Uare kai au i unua le nei wha tutua i le atua Samoa o tasi. Le lua vai kolu wa yoni. Tu fonona ale esel ta ua. Ia pari i tampo ua ai le polango ai o le tapo inga pulotu. E fangu ai ia te oe Samoa la pele. Pango tā soli tu la fono. Ai o leo lo tu le loma Samoa ai ile tai au liunga lua le nei. Ile mata upu. Na maliu fasi ai tu wau. Talo fai le atari. Le fo ia tu le loma i le tau ringa lua le nei Samoa i le mata upu. O le tau pule. E whao o le maliu ma le oti. I tai o Samoa. Ia fionga i ari minista. O ai lea fia. O ai lea walau manu ia. I ngoa le mata upu le. Loko e poma le lau tapo inga Samoa. Ngā o ngā hite nulan langa. Maliu le atali i aku au, salunga ni ngoa. Lale pule bi moni ai afi. Ngā o ngā kupu au le tūlanga i pi ona yeile tau pule Samoa. Mua le ngoa le lale pule bi moni ai afi. Lan me le ukupu kai au li ngulua ni. Ua lau manu i ai ma le ngoa. Olona tai. Manisi. Ile tau pule ngā Samoa. Ai sian mo kufongo Samoa o taria i lau. Ai sian o toe whau whale i pāngo tā ua wha maunia. Le wha masinonga, le wha le minga. Le soli ngā tūla. Ai sian. Na le ngata o le wha masinonga, ai o le pārimene mamalu o le tātunu u Samoa. Nge whaifoi o la koua o kā koule mai kaua. Ia. E ala tau e wheta lai. Masa masaunoa i le awa tū ma le au mai. Ai a Samoa e tāpua ino nofo ma mai tau. Mea o lo tutupu i mota lea. A whanga solo le whono mai la mtanga le vaso le Samoa se i o mai tau i ngulua le. E tō whisiri pāli i tampo ua ai le polango ono tū musu o polotu. Ai sia fionga i whaururunga o mtanga nuenga o tātu. E sanga o ifo e variango le whongo maru o pane. Ai ole o e whatino le vala uina. I ngā ruenga e tatau on whai i le aso ma le aso. E leo i le koso pāla lua isi a kako wamio ma le tele o whamasnonga o le fe toso ina whapatolo loi ma le whataunu ina. Ka whainga malo le soni. O mea ia na saulawa i pa inga sumale ono i tua ma nga i tua tua tuila epa mele vai. Whamai a whaile whongtanga au mai whaulunga o mtanga lunga o tātu. I tutonu e whaafonga mwhanulonga mwhamau tustusi le male. Ona o le mau o tuila epa mara heropi. O nisi o le atula i mai a vema tai o Samoa. I upu whai o mau. Tai sao? Ai o se me vanea. Ma fua i se ale tu muso polo.
le walu i kai me lo isi ya le ta fa i kom sino le ma vai nga ma tari ye ai falling o le atan mai ai le mata upu o lo to ai tai mile nei le lo ma le o lo tu i le mata upu il maliu tu au le va tu o le ma sai di linga ma su suen le nga ka nga ko kofu pang kani e fa nga ai le lu su ko lu milionga ya itu ese tan mala tamo ele fo il bala ele fo il tu musu ai ole autu le na le launga pa il kao nei ua fisiling ai le ava fatale nei ona e falling mai tu la fono sa ta pisa ai lu tatu ai mai se lava olona fati no ina sa moai ile mai tau mana mata ia ono winga pa wangi o ka kai nga ia la ko kula fon e toi pui ai i lato e le po le fo i lato po ala van yanga mani tu e lato te fati no ina e soli ele tu la fon e le po le ma foi la wel lato pui ala fa fe oi le sa moa lima vai ma le tauolo o le afa fea ea oe le sa moa taua tia le sa moa ngalu e whanua le sa moa o lo polonga e tautua ainga no ua fio anga le nganu pa ia le le afa fea oe ma pari ili tampo ua ai le polano sa moai i tūlanga o lo ia ili soi fuanga ma le olanga nei ili ava tu ma le mai ai ole nei lava o lo tali e ta ita ino tatu tofi tūlanga i pei ona iai le ano noa i o tūla fono e a fi ai le tafo longa ma le tāsanga lokai pari il tampo ua ai polako ave ai oi le fal pui ave oi il to ese ave foi a ui tau malanga po fe lava ono le tu lava ai ole nei lava o lo sa loto i lato sa o lato fai al tu lava o fe e o iai sa le tu mumusu le apulotu sa moe malau tapua i whapunfonga. Ua e moni mawina i le tau li monua le. E alanga ai le tampo ua ai le polango matu wala au. I le whainga malo o le aso le nei. Whātua i le atua sa mo o tasi i lau fionga le tamaitai pāri mia lou au wa. Fua se tapu. Fai se fuafuanga. Te whatu lai le whaavai o Samoa i mena polonga ai. I le ao ma le pō ma le ao na timu ia laina. Ma sauti ai le wholanga. Atua ama matua. Te kāpua inga le apolo. Talofa. Te whafoi. Le vai li mena tafe mai ai. Ua o mai le tua le tali o mea uma. Ua tolu se fulu ma le 5 sui o le fatu tua i le atua sa mo o kas. Te lua vai tolu lea. E le anga e le ititi tu la fono sa mo ai. Le o le mautonu ai. Ua le ngate le whamasinonga. Nokane. E tu mumusu le nā. I mea na whaia e fua.
ina ia whātu la i le malos anga o le tangata e tōtasi. Ina ia wha mautu le power i le tangata e tōtasi. Sa i lele mali le ngau. Ai siapa ang tā nei sa moai. Ua tali ai i le mota whono sa moa. Ai sia. Ka kukile koe au. Tenga wha maunia so tu la whono tangata nei. Ile wha masino maulunga sa moa. Ia. Pete lima tango vale ma o ngoi ile tala sa moa. E ave a oi whanpui pui. Ave foi papari i whanpui pui. E wha masino ngale atu. Ai ola whale mi ngao tangata nei upu ma mawhana la lafo i wha masino. Kautia. E matautia. Upu masoa. Le wha mawalunga, le wha sausili. Le wha sili au pule. Upu na umai le ngutu o tuila epa. La le pule rimoni ai afi. Manisi. Lea ufa maunia. Na o lava le pāri mene al tātu. I lana fionga le whongwhetalai. Ma sui ma malu no tofi filia mo tātou tofi. E lei tiki. Nā lai ona whaate e seina ma wha maunia. E le pāri mene o Samoa. Peita iane le tāu lingo luan le Samoa. Wa e moni mawina i lau tāpua inga mo mata. Ua to e whau whale. I la ua i tutonu le maota whono o Samoa. Ai, ua la soli i tu la whono. O pāngo tā i la. Ai, o lo tū le loma Samoa. Awani ngalo le meri. O lo tū le loma. Le to a lea. I le tau pule pule e wha o le oti. I mingi ska o le kapitika. Le maliu fasia o tu au. Le aisa. Le malona tai tai. Mai la tau e a fia. I fuala au fasaina. Awane a bea le fono le pāmene. E tanu ma i ai. Le mata upu lele. O maluma singa o kakapisa ai. E le solo muri la pari i. Il tu fono mal tu ala. E tapisa pea. E fangu pea. E whamanat pea. Leanga o le winga nao. O i tātou mal tātou fola. E iei le kaimi kākou ke kifa kuai ngalo le mea lea. Ai o kākou ka pisa lo le sifuru pasen. Ia le vai le vai le pānga le mea. Le fobo pisa atu. Ai e whaafonga mai tāpua i mai soisoi mai Samoa. Ile se fulu pasene tangi vale i tutongo le mauta whono o Samoa. Ai olo o tū le mata upito sili ona tāua. Watu tau ona whai i ai. Se whai unga le whaamasinonga. O le oti o tū au. O le tau pule pule. E whao o le maniu ma le oti. Lauli le mali e toa. Olo fiti va ai afu. O minista o le kāpeneta o tātu. Whamai au tū o le launga pari i tāu ni ngonua le nesa mua le tāwhilo inga. Se fulu pasene tangi vale. Ma pāngo tā soli tū la whono. I le mauta whono o Samoa. Fea ere sao. Mana lau tāpua inga mana lau whaafongfonga anga o le tā Paul Kalame le nasa moai ia i le nei foi tāu lingulua. O le tā whilo inga i le aso mātango fie ua fōa i mai i le tua. Ia, i lo o tō soi fua whalau ma uola whataua. O le vi inga, e le titi, fōa i pēa. I le tua o sāpot, ua, toi fōa i papari i le ainga. Amo ma fisi, ma koe apurupuru mai sio i afu. Le moenga le nā Samoa. Ono wa talia au talo mauta.
Whaafitai, whaafitai, whaafitai. Ia whaamanuia le atua. Ia te oe Samoa mai lava I maunga te tele marau tāpua ina si o lava I seu pito I titi o rautini. Iai le manuia o le tamā o le langi. Whaamanuia le atua I te tai o le dātunu. Te tai whare kalesia le lātou fui ngā ruenga whai. Talo whai te talo I le ao ma le po o le po ma le ao te ngau I o lātou tuli bai. Ai se I moli lava le taulanga I le atua o Sāpota. Iai le file mū le manuia. O lana ati I lunga o Samoa ma o tangata. Whaafitai tele le ainga sālevi. Lo au ainga, wea sila mai mo mai. O la sau kōpai. Ua, ioi, toi maro si papari I pei o le aito. E tautua oi. E whātau nu ulo whinanga o. Whātau nu ulo manao. Whaafitai tele. Lea. Pari I tampo ua ai le polango pe a whai. I te lango ina pea le tā polkala me subscribe. Tufa le tā polkala. Tusia lo suafa ma vea oe masuli ma feoi. O le ainga whātampo ua ai le polango. Ia, vea oe ma members. Si sene I titi. E te lango ina I papari. Ma le au nanga ma le tautuanga. Whaafitai ma ia whaamanuia. Le tua o Sāpota. Kala masang. Tāwhiloa I sesi tai au o mumu mai. Uputo tino mena. Ai mai te mnei Samoa le uatunu peli. O papari I le nei fio I waa tau ramo le lua o le tampo ua ai le polang. Tu fono ma tu alanga. Tu mumusu. E mumoli le mau. Ono le tāpua I ngā tō ina malo mātua. Ai a oe. Le Samoa whaafonga. God bless Samoa. Ola le au na whatawa. Tāwhiloa I seisi tai au mumai. Soifua. Mana le tāpua I ngā mana le whaafonga.